Né pesan mendong ke masih ada Calonarang. Oh, ajak ci orin mai. Ao. Nyak ya mai. Aduh, repot. Repot. Ini nak misi undang-undangan dong. Undang-undangan. Liaké mau undang. Undang. Coba kan masalah né. Oh, masalah engkén? Dadong sing ngidang teka. Ada sing ngidang teka. Pipis sing ngelah. Mih. Undang liaké. Undang liaké. Otomatis liaké berpikir. Berpikir. Dadi sing aban-aban. Kopi gula ijo aliang. Sing ada gratis zaman jani. Tuh nak melayat, ini bungut. Apa? Tuh asal undangan ya namanya harus saya hadiri kan. Waduh. Makanya ngadén pensiun ngeliak. Oh, pensiun dong. Pensiun, cara nyanyi. Oh, gitu. Makanya cara cipah pangkah jingeh cang. Wah, main saki-saki bah gaya. Pang serem, pang serem. Kena nyamuk Maria Mercedes di nuop namo. Maria Mercedes engkén? Makan de sing dadi kéto. Dadi kéto. Gelar-gelur ngundang liak. Ngapa makan? Nyén ané paling serem di gumi? Nyén paling serem di gumi? Yé. Ap nyén? Sing ja liak ané jejehin no. Nyén jejehin? Apa? Hah? Apa-apa. Apa-apa tuh engkén? Nah, itu né serem. Maksudnya engkén? Iya. Mémén cang uring. Engkén tuh? Ijo ngén, ngayah ngigel ijo, Calonarang. Hah? Sukamaci. Hah? Peteng berangkat. Peteng. Aduh. Engkén? Melangin. Melangin. Ada apa-apa. Apa-apa né serem. Liaké sing ada apané tuh. Maksudnya engkén sing ngerti, Cang? Apa-apa. Apa-apa. Mémén cang orang. Mémén ciné ngorin? Iya, ané sakti. Apa-apa? Apa-apa. Modelnya engkén? Apa-apa. Contohnya engkén? Orang apa-apa. Cang uring ajak mémén cangé. Oh, engkén. Oh, mémén ciné. Melang, Nyalonarang, mulih peteng. Saja. Jejeh mémé. Jejeh. Nyanan ada apa-apa. Kan apa-apa né serem. Apa-apa tuh apa? Napa? Uling ijo apa-apa? Ya apa-apa. Apa-apa tuh nyén. Iya, apa? Iya, nyén. Apa-apa. Kakak Yengki ngundang de liak undang. Menapa undang? Apa-apa. Apa-apa. Bungut sih. Apa iya né serem? Oh, gitu. Iya. Apa-apa né serem? Apa-apa. Oh, tuh né paling serem. Tuh mirip. Bungut ci mirip, yang bakal nguku ci mirip. Mecara tawang. Mémék gitu. Gedénang dék bayuné dé lemet-lemet gitu nggak orang ngayah, cing nawang lak-lak kati adan dé sing ngayah. Lemah beler. Gedénang bayuné tulis sing lah dini semeton Sukawati bayu gedé semangat luar biasa. Ci pesu lemet. Gedé, ci. Sing ada lemet telung ya. Wih. Kekeh yané lakar lung. Apa lung sambung? Yén belemet elastis. Sambung, sambung. Beh, sambung, justru sambung tuh berbahaya. Maksudnya? Yé, rentan akan patah kembali. Yén belemet lentur kija, sorogan ngonet mengikuti arus. Oh, lemet. Nyo, patuh cara sebuah pembelajaran buat raga. Ada musibah, ada irona, ada mikron. Hah? Vaksin, kurang vaksin semua tuh. Aja tuh. Nah, intinya apa, tetap kita harus bersyukur. Bersyukur, paling luwung. Oh, liak kan bisa bersyukur kok. Oh, masa liak bersyukur? Mirip. Bungut ci mirip, cang bokel sekan ngomong mirip. Dong. Guminé grubug cara jani. Benyah. Beneh. Dajan umah siang tuh. Engkeng. Mati anom tuh ning delod pangkung mati tuh marem ngajak ke semuk. Apa kadén ci beleganjur parti bungut ci. Nak mati tuh. Oh, nak mati. Mati. Nak kéweh mati. Ija lu nak kéweh. Bah, hidup kéweh, mati kéweh, sugih kéweh, lacur kéweh. Adi bani sing orang mati tuh kéweh. Nengken. Men bukin nih. Nengken. Ini kéweh nih tuh. Maksudnya? Mati mangkian sing dadi. Ngentut sing dadi. Kéngkénang ngajak mulih. Nu di rumah sakit makinsan. Sing yang ngentut-ngentut bangkéné. Ija ada bangké ngentut. Makanya kéweh mati. Yén ci sing percaya muti mati malu nang. Ujang cang orang ci mati. Kéweh. Mati nak kéweh. Makanya sesuatu yang tidak bisa diprediksi oleh manusia, hidup dan mati sing ngidang prediksi. Oh, maksudnya kan? Men? Hidup mati sing ngidang prediksi? Tidak bisa. Oh, hidup sing ngidang. No. Mati sing ngidang. Sing ngidang. Makanya pang sing stres. Hah? Dia berpikir jalani hidup ini. Jalan ke hidup ini. Mau. Jadi kini nih. Jangan hitungan gerubuk. Hah? Bungut ci nu ngitungang gerubuk cang sing cang mekongan ci jak cang lemut-lemat kini. Timpalé kaukin di lemut. Iya, iya nih. Kaukin timpalé. Jadi lah nih. Jadi lah nih. Yo. Pang ada ajak matimbang wirasa. Inan gerubuk ajak bergaul. Inan gerubuk ya? Iya, inan gerubuk. Bungut inan gerubuk, biar begerubuk asal banyak bersatu kan lu. Ih, ningah orto lah nih. Orto iken. Ya. I Cegil beken meringkes. Meringkas bungut. Ba mejang di balé dangin. Hah? Banjaré ba teka. Ba tedun. Ngai panusangan. Panusangan. Mara sabin balé dangin. Hah? Ilang bangkéné. Oh, ilang. Kesenggol jalan-jalan. Ija ada bangké kesenggol cing ai. Mati ragu-ragu yo. Ragu. Alih yo. Dil. Dil. Ini. Beki, ini mati ragu-ragu adané. Hah? Gimana nggih telur mata sapi? Serupa karo telur mata sapi. Wah, majalan, majalan, melah-melah. Hé, hé. Hé, dini. Iya, melihat. Tarik. Hé, hé. Oh. Hé, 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 hé. Apa tujuan ciné misi ngeles kamen gitu? Nyeng. Nih? Nggih. Tu mengen. Ngenang bangkes-bangkes. Bangkes-bangkes ya kan? Kamen tenget nu. Sarangé yo. Sarangé yo. Apa sarangé yo? Nih. Maaf, saya serak. Oh, iya, serak. Serak. Ya. Oh. Karena saya serak, Hah? Kamu dan kamu yang ngomong. Mancing udah. Diam. Ija ada pragina pesu diam. Pragina nak pamunyi, pesu ada pragina sing mamunyi. Mau makan minum obat. Obat, nih, Urin. Apa obatnya? Man sirup. Sirup. Nyanan mulih uling Calonarang semengané bangun langsung ke dokter man sirup. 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 Anggon mambuh. Yén man pil cakcak anggo boréh. Kolongané serak, kolongané boréhang. Né apa né? Limo. Cing nawang. Enggak. Nggih. Atau TPRI. Oh, TPRI. TPRI. TPRI membangun sesatuan. Itu laguné. Aman bebunyi benyah, Kang Wang, udah bagending ya. TV zaman Zaman apa? Nenek moyang dong. Nyaruh nawang. Jani suba ada alat baru dari TPRI. Alat baru? Alat. Alat baru dari TPRI. Berupa? Namanya set top box. Stop box itu apa? Sing stop box, set top box. Set top box. Set up box. Nah, kalau pengen TV cie jernih, bersih, bersih, gambarnya bagus, bagus, pakailah set top box. Oh, nah, betul kan Bitu? Kita semua harus memakai set top box. Itulah TPRI kita untuk kita semua. Yeay! Di dia no kontrak. Kalau Anda ingin menghubungi TPRI, bacalah di pengumuman di bawah ini, ya. Ya, udah. Cang berpikir. Udah. Set top box tuh sampo. Sampo apa sabun tuh? Set top box. Oh. Ah, set top box tuh aslinya adalah kucit butuan. Bo, puas sih, puas. Adi ungit, koné pang jernih, pang bersih, bersih. Set top box tuh berupa alat. Alat tuh dicolokin. Colok. Ah, oh, dicolok. Alat, Nyong. Hah? Alat, Nyong. Anak, anak apa ora? Oh, mau ayat, mau ayat. Alat, anyat, bungut. Coba alat, alat. Ayat. Anyat tuh tunjung ané tumbuh tuh, mara anyat beténé. Tuh nyanyat, nyanyat. Nyanyat tuh iya ané ketan, ada Ada pengoreng to mara nak nyanyat. Nyanyah to adané ngah gobler. Nah, to, nyanyah. Ané dicarik-carik to. Apa? Kakul. Bin ngeras-ngeras. Joh, jangan. Nah, ada to. Kakul. Nakangé. Oh, ada alat to. Oh. Alat. Oh, alat. Jani musim 17 Agustus dilarang panjat pinang. Oh, sing baang panjat pinang? Tidak boleh. Men apa né dadi? Nah, tidak boleh. Menurut hukum yang berlaku, panjat pinang tidak dibenarkan. Ada bisa gitu? Sebenarnya ané benar adalah pinang dulu, mara panjat. Bukan panjat pinang, pinang dulu, mara panjat. Panjat. Apa béda nyuh ngajak anak ngantén? Ya nyuh to buah, ya nak ngantén petataban. Ah, salah. Terlalu panjang tapi miskin makna. No, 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 no. Apa mé nyuh ngajak nak ngantén? Apa bédané nyuh ngajak nak ngantén? Ya nyuh. Nyuh. Ngeseng malu. Ngeseng malu. Ngenah besambukné. Yén pangantén? Ngenah sambukné malu, mara ngeseng. Anéh. Oh. Apa béda kecoa ajak nak ngantén? Kecoa to cenik, nak ngantén to metataban. Alah, aluh-aluh to miskin makna ci. Men cara ci éngkén? Miskin makna. Men ci éngkén, nah? Yén kecoa béda ajak ngantén. Hah? Yén kecoa, hah? Ngeseng malu. Hah? Adi kecoa ngeseng. Gedé nang pengengeseng né. Oh, emangnya kecoa gedé? Oh, sing lagi ngeseng ya. Oh, nah malu. Nah, béda kecoa ngajak pengantin baru. Pengantin baru. Yan kecoa. Oh. Semprot malu mara tengkaya. Tengkaya. Yén pengantin. Tengkaya malu mara semprot. Banyak. Oke, itu perbedaan. Oh. Apa bedaan pengantin baru nyak yo? Apa perbedaanné? Nah. Nganten baru? Cang matakon. Kadén cang sinawang matakon. Bin, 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 Bin. Pang ada jawab cang. Apa, Bin? Nah. Apa béda nak cenik pidan ngajak nak cenik jani? Nah. Salah. Konya nyawab, salah. Uli jeneng dija bepelih. Ada nak nebak uli jeneng. Nak cenik pidan. Koné nawang teknologi. Saja, dua ke Sengger? Nak cenik jani pun nawang teknologi. Betul, betul. Ya. Tapi itu masih salah. Oh, betul masih salah. Salah. Ya nak cenik pidan, jani bekelih. Mana? Untu ke sing tawang ci. Ya masalah tu kan ayo. Biar alo di sing bisa ci nyawab. Mak pasti itu mau. Lo kan perbedaan nak cenik pidan aja di jani, ya cenik pidan, jani bekelih, ya nak cenik jani, nu jo. Nah, apa béda nak cenik pidan, nak cenik jani? Nah, apa bédané? Cenik pidan? Iya, nak cenik pidan, jani kelih. Sing karuan mati, bo. Sing karuan kelih, konén kelih, ba mati, yang kenang. Lawan, lawan. Apa nak cenik putih, pelaipné becat, janang. Katip bajang. Salah. Lilin. Salah. Amplop. Salah. Bikul, Bu. Kloset. Ah, salah. Katip dupo. Ah, salah. Pengantin. Salah, bekecot salah. Kecoa. Tipa tahu salah. Plecing kangkung salah. Ija cang nyawab tau. Bepleh, lawar plek salah. Lawar genyol salah. Kerupuk menenjo salah. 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 Nak cenik putih becat pelaipné. Apa tu? Nasi neket di muncuk kapal terbangé. Bang, nak cang lah jawabné. Né, né nak selong yang nasi gitu. Cang mau peluasang sira ané ngenang. Nasi betik jadi muncuk kapal terbangé, berarti kapal terbangé salib, pok. Ih. Was, iya nu malu nang. Cang nawang, Sung, ané ngejang nasi di muncuk kapal terbangé. Nyén? Pramugari ngatur sahiban itu lalu. Oh, sokonén luar. Iya, ada pramugari. Ci nawang payas pramugari nak, wow, wow. Wih, bodiné semampai, kemudian pinggul bagus dan itu kan nak pramugari konén dadi jero. Oh, iya. Yén bo dadi jero, jero gari ya dan. Apa? Jero gari. Jero gari. Kéngkén men pramugari ngapa segang tuh? Singgih Ratu Betara, niki titiang ngaturang nasi niki ring elem Singgih Ratu Betara, yaitu muncuk kapal terbang, tak mungkin. Yén awan nak memisi sahiban itu. Nah, yo, i om neno. I sentruk dija ya mara nak nyelepetek tepuk jang ditu. Nyeng. Sentruk. Iya, i sentruk ilang, binsik nyaman gitu. Ada tegah tuh. Elep tuh tegah. Betegah ada ané tuh. Hah? Betegah. Oh, monto tegah. Iya, betegah ngan tabiané tuh. Ndak, saja, saja. Inggih. Dugané minggu lalu ia nak tegeh. Ah. Ah. Sakéwala ia munggul punyanyu, plok, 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 adéna kema ulung punyanyu, ia titeh sing bedik. Neng, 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 neng. Makala muncul dadiné. Kajeng ki pales. Tapi luung ya. Hah? Ané cenik no. Hah? Ya nak sakti. Sakti engkén? Ya, satu-satunya manusia meli celana maan jalér ya kan, Bang. Ija ada unduk. Celana ya celana, jalér ya jalér. Coba aliang ya celana. Celana ukuran ciang kon. Bang, ya nganggo jalér adiné. Meli celana maan jalér to. Berarti double loh. Oh. Two in one. San, Truk, sini. Oh, tunian ia nyelepetek ditu. Ah. Truk. Om né nah, kakop pait cang tenas. Nah, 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 nah. Oh, tenas. Nas negen pait cang. Awakné ijo. Nah, ijo nah sing tua. Aliang impus, cepet. Aliang impus. Udah. Anggon gini. Anggon kena. Pang tetep normal, stabil angkiané. Nih. Bom, bom, bom. Ping lima mau vaksin. Apa? Vaksin ping lima. Ija ada vaksin ping lima, mara ping telu vaksin. Apa kan adan vaksinné? Vaksin Sinovac. Sinovac. Ah. Si kancil. Si kancil. Si kancil. Menci orang si toh. Sinovac itu dan vaksin. Astra. Astra. Booster. Booster. Rabies. Hah. Langsung cepok. Anggona sirup vaksinné. Melah ngomong nah. Kumat jani. Dai. Melah. Rabies ngorang. Ni gerubug ini ada menék rabies apa kéngkén? Nén malu. Hah? Harus gisiang nih. Gisiang. Ada gitu nih. Yan bah yo nyén tanggung jawab ini. Benar harus ya. Cang liu ngelah cang mabraya di Sukawati. Oh gitu. Bah pungkat angon bangké cang. Oh. Ané mara Yanom uli di Uling ijo. Anu ditu. Uling ijo. Uli ditu. Benar ditu dijo. Ngléklék matakon borang uli ditu bin matakon bin. Uli Lot Bangkung. Uli Sukawati. Uli, oh, uli anu di Bangkung. Mati to. Jani cang orang ci kan mati dadi. Oh, aning orang kal mati nyi. Cai. Nah, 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 nah. Melajah cidil. Nah. Nah, nah. Ci muka. Cang mati apa cai mati? Nah. Apa? Nah, nah, nah. Cai. Ai, hang main. Apa ci? Nyah ci mati. Konén karuan nyuhe ulung malonang kén bungsile. Nah, nah. Nomor dua. Mana apa nih? Konén karuan nyuhe malonang ulung kén bungsile. Bisa i Petruk bah malonang. Tawang ci. Ayo, ayo. Enggak kena sih. Ayo. Wah, bungut ini nih koné. Eh, cedil, héngér. Héngér. Dek ya, tuangan ah. Jani kéné nah ké. Ah. Cai krama awak kéné. Kéngkén tunian. Cang bo marjang, bo cang tukul sétra. Bangké bo di sétra. Aduh. Apa ngadakin ke kéné guminé? Nah. Tawang cai. Nyén ané nganggé, nganggé. Nah, to jani itungan jani kéngkén carané. Iya, apa-apa. Alan majaga jani. Majaga. Hah? Apa né kal jaga? Hah? Apa né kal jaga? Bener ané jaga. Mati jaga. Mati né jaga. Do bang liwat mai mati ya. Pang sing ada liwat. Mati, sing ada mai, sing ada. Ané nganang mati nyén. Karena yo ensap mangkian. Sing idang mangkian, angkala sing idang mangkian, nyén kada. Iya, apa-apa. Hah? Apa-apa ngelah kaé. Apa? Apa-apa. Bin ci mesuang apa-apa. Cang, iya, apa-apa ngelah kaé. Cang kéwang nyautin munyin yo né. Iya, ada apa? Apa-apa. Mémén cangé nguling. Melang calonarang mulih peteng, jejeh mémén cangé, nyanan ada apa-apa. Apa-apa né serem. Apa dah? Apa-apa. Nek apa-apa to bo mavaksin. Cang kéwang bungut né. Bo ya apa-apa. Nah, lu kan apa-apa bo mavaksin. Nah, to, bo. Apa? Jani, nah. Jani paling melah majaga-jaga. Majaga. Pang sing bin nyamun. Ah, kéné san nah. Hah? Kéné san, panya adil. Hah? Ci majaga dauh né. Dauh né. Dauh. Dauh. Sasni lagu, sasni. Hah? Sasni. Sasni kan? Sasni, nu dauh. Sasni itu apa? Sasni. Apa sasni? Hah? Eh, Ngir. Sasni, ya. Cang kéwang ngenang munyi cini. Pasar Seni. Oh, Pasar Seni. Itu, ya. Sasni. Sing nu Pasar Seni ditu. Mana, ya? Pasar Suwung. Ada Pasar Suwung? Taruh ten tepuk cang dagang. Suwung, jo, lo, Suwung. Pasar Suwung. Pang kuda cang liwat sing ten. Jaga, jaga, cai. Nah, jani, ci dah, pesen di cekeda. Coba celetak ci jani Suwung. Dek, ci, bin lawan cekeda, cang bungut cini. Pasar Suwung. Ci majaga dauh né. Di jauh. Ini. Oh, ini. Cang? Di tengah. Tengah. Séngér. Nah. Dangin. Dangin. Ah. Men ci, Jo. Cang pulas. Anjing, mulai cang pulas. Oh, iya. Oh, harus ada ané pulas. Bénjang yan ci kiap, cang majaga. Oh, lén genti, lén genti. Oké, to. Lén genti. Oh, giliran. Giliran. Oké, ah, to. Giliran kan di Klungkung to. Galiran. Oh. Giliran Klungkung. Lah, lah, majaga. Yan giliran kan bas liu ngamah nyuh dadiné. Tekuliran. Lihat ci Pasar Suwung. Pasar Suwung. Pétruk. Nah. Ini rupanya. Ya. Tumbén bukan celuluk. Adi misi séok bungutné. Séok. Nak camat, nak camat, séok. Hah? Camat. Oh, camat. Séok. Ada di séok nih. Méh. Eskalator isi bungut cang, eh. Ngiliak menah né ba pensiun, né. Hah? Nuangkian kentut kéné. Tumbén offside bungut celuluk. Ai. Orang ki. Men hanjuk inget, tuh. Ah. Miskin saja nih jadi liak. Miskin engkén. Tuh. Apa lagi? Né liak mantan makemo lah né. As nas né. Tuh. Kebatang limané. Kebatang limané, kebatang. Kebat, kebat. Engkén, wah. Engkén. Engkén gedé. Né, né. Ai. Né kéngkén né. Adi lir sih. Celuluk sepan-sepan pesu né. Celapang ya. Bening né. Mih ratu lacur celuluk. Gumi sugih Sukawati né kéné-kéné ada celuluk. Né madan liak recycle né. Recycle. Memanfaatkan barang bekas. Ukun cari jo winsi. Nyalah-nyalah jadi liak. Nah. Halo, coy. Kéné, kéné. Oh, dingehang, dingehang. Kéné. Pang sing pocol né ngelah goba kéné. Yén joh né majalan, nyah cang pungkat di tengah jalan, serempet montor mati. Misi séok. Istirahat nah, istirahat. Isi. Né, ini pulas, ini pulas. Ah, itu pulas, ini pulas. Pang sing pocol ngaba tigeh, pulas, pulas. Nyi bang cang tugas. Ya. Ngeliak lengeh nyi. Artiné ci orina bersiaga to. Adi mati lampu, eh. Bungut naik bedil. Ci maan tugas. Tugas. Jaga dini. Nah. Dini majaga. Pang sing ada apa-apa. Mémén cangé ngorang itu bungut ci ini. Aw, mémén cangé. Nyanan ada apa-apa, nyanan. Eh, Bapak. Goméng kena. Siap. Tuh, Mong. Ah. I Séok ajak tong sampah ditu ngoyong. Engkén, eng. Engkén. Bangun. Juk cang, yo. Eh? Juk cang, yo. Gratis, no. Ah. Bén yo rasa vanila to. Yén cang pait. Oh, saja, saja. Cang ngelah rumah makan. Hah? Cang ngelah rumah makan. Oh, nyi ngelah rumah makan. Oh, min mani. Ci nagih ngemplong cang. Karangon cang sup cedil nasi, eh. Kalau kono sup cedil, kono cidil. Oh, ci bin si. Hah? Karangon. Ai! Sakit nasi. Tawang ci kayu ngenén bungut cang. Eh, iba liak camat iba, eh. Dadi ati. Sukawati bo menjatuhkan martabat liak. Kok begini, Panganggo? Mék Man asané né. Ah. Mék Man. Mék Man, Nyén. Oh, Mék Man, kéné, Mé Ratu. Takonang adan né. Ah. Pingetin. Nyén adan ibané. Ah, nyén adané. Orang. Ah. Aduh. Nyi adané apa-apa? Oh. Terus tuh orang siapa? Mén pang seken. Ini orang itu. Mémé yang. Liwat munyin cie dini jago cang mana dingeh. Nyén adan ibaé. Adan cangé. Ah. Adan cangé Gék Crispy. Wih. Nyén adané? Crispy adané. Gék Crispy. Au, mih cara jamu. Nyak iba makaad apa sing? Nah. Yan sing iba nyak makaad, cang ka makaad. Nah. Adi iki makaad. Awak mak. Iya sing nyak makaad. Paksa urip makaad. Yén hik. Juk. Angon geprek. Geprek liak. Betul. Juk cang nasi boy. Angon cang lawar plek. Angon ci kena. Oh, iya lawar plek nyama jane. Liwat munyin dia. Jani kéné nah. Ah. Nyak iba makaad apa sing? Nah. Ya sing kéto kelintuk cang muan ibaé. Pang sepalan. Apa serok? Au. Dadi apa? Serok. Ah. Bungutné. Ah. Angon serok. Betul. Juk, Dil. Juk. Nyuk. Juk. Ling tunian cang pon nundung iba nyainé. Sing tawang timpalé bo mekekeh-kekeh di belakang panggung. Énggalang peselepeng ibaé. Ah, jani kéné. Hah? Aliang tali. Tali. Aliang kampil. Kampil. Tegul. Tegul. Entung di pasih. Ah, tuh boleh cocok. Ai macam-macam ki. Lagi ngentung cang. Dan cintung cang ah. Oh. Ih, jelék jeneng. Jangan gentung ah. Kéné hanya, kéné nya. Yén nyi nyak jemo liak nyalah nyi. Maksud dia? Alih ané seken marupa alih. Marupa alih. Cang nak panjak belog sing nawang apa. Kéwala cang ngelah aling-aling papakih sakti. Dini di widang jagat dini. Antiang nah, antiang, antiang. Nih, nih. Lah, nah, sini. Nah, sini, nah, sedil, nah, sedil. Nah. Aduh. Adéng. Nih. Ada liak metawahan, adéng. Iba harus bertanggung jawab. Kat. Iba ning aboné, apa kemo? Aduh. Né ada liak kedundung né. Pedalem. Tangkil. Bengenah siring tangkil ka karang kapakihan. Nah, itu paling bener. Nyén nawang raga di penepi siring. Au. Nyén tangkil yang ditu. Dané rakyana pakih nyén ya benah né. Nyén ya ada panjak ditu. Raga sing nawang. Nah. Karang kepatihan ané cén sawiréh dingeh orta. Oh. Sané Gusti Patih akuéh. Akuéh sané séda. Jadi jalan. Alih, ya. Jalan. Pang tawang. Gubrug, gumi gubrug. Aduh, Pak Gusti, Pak Gusti. Pak Gusti Patih. Gusti Patih, awak. Pak Gusti. Né Pak Gusti né. Wéh, nyama-nyama bet lah mati. Saja. Tunian ya nom, para tunian ya ajak cang meceki, sik capung jadi mati. Mati? Mati. Nah. Au. Jadi, padah mungkin ni anom mati caket lojor. Cocok lojor. Men main nameng ceki sing mati caket lojor. Yo ben lantang, bungut ceki. Ih, alih Pak Gusti. Ah. Pak Gusti nyén. Pak Gusti. Pak Gusti Arjawa ditu ya. Sing Pak Patih, Pak Gusti Patih. Ah, gitu. Patih nyén. Oh, kal tangkil kapining dané rakyana Patih. Oh, nah. Mana tiangé jadi tangkil. Apa nénten uning ring dané Gusti Patih dija sepatutné tiang puniki. Nah, kéné. Mu jani kemo ka karang kepatihan. Nah. Mu jani cang bakal nangkil dané Gusti Patih. Nah. Carané, ané mati tanem. Tanem. Ané gelem bubadan. Plih. Adi to. Benehné ané idup tanem. Ah, ada idup tanem. Nah, coba ci melintik-entik kudiang ci ka jumah. Tanem. Né beneh kan? Oh, to entik-entik adané to. Oh, né. Ah, yén cedil ben ani. Nah, mani tanem cedil. Loh. Oh, nah, pokoknya jani kéto, Bo. Nah. Cang kal ngorin nyama-nyama braya. Nah. Nyama-nyama. Pang sayaga kéné gumi grubug. Ya. Tangkil dané Gusti Patih. Nah, benar. Cang nangkil dané Gusti Patih. Nah. Ada apa-apa ya? Hah? Terus kéto. Terus tuh main cini kéto ini. Pada tepuk. Cara serok kok bani. Nah, mau kemo. Nah, kéto berjalan, jalan, anu, Malu, malu. Da pecat-pecat kemo. Nyanan pang sing ci ka ditu mati nyan. Oh, kéto. Ah, mudah. Kamu nah barengan. Duh, pelih kéné. Sawiréh gumi supuh kening penangkan kali.